Shingpyi nang rai nga, nang hpe sha ngai kamhpa. Ngai sak hkrung hkrun lam hta, nye a pyeng ding nang rai nga, nye prat a shawng lam hta, lam woi ninghtoi nang rai nga, nye matu, nye lunghkrung, nye a shingpyi nang rai nga, nang hpe sha ngai kamhpa. Haleluya, shakawn nga na, nye a shingpyi lunghkrung. Haleluya, shakawn nga na, nye a hkye la matu, lam woi ya nga ai, o Madu. Haleluya, shakawn nga na, nye a shingpyi lunghkrung. Haleluya, shakawn nga na, nye a hkye la matu, lam woi ya nga ai, o Madu hpe ngai shakawn nga ai, nye shingpyi, nye lunghkrung. Dai ni, tsawra ai Bethela buga hpung masha ni hte rau, mungkan ting kaw ndai sumla hkrung hpe yu let, mungga n-gun atsam jawm la na nu wa ni yawng hte hkrum tsup lu ai hpe kabu chyeju dum ai hku re ai. Dai ni gaw grau nna Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai Easter masat laban rai nga ai. Dai Madu hkrung rawt wa marang e she, anhte mung myit mada lam ningnan, chyeju ningnan hkam la let, dai ni kamsham ai hpung masha ni anhte tai nga ga ai majaw, dai ni mung Karai Kasang mungga hte n-gun atsam jawm la ga ngu nna saw mayu ai. Galatia e asak hkrung lam hpe jaw ya lu ai dai lup sung hku ngu ai ga baw hte n-gun atsam jawm la ga. Yawhan laika daw kaba 20, daw kaji 3 kaw na 8 hpe hti mayu ai. Dai majaw Petru yan kaga sape gaw pru nna lup de sa wa ma ai. Shan rau gat sa wa ma yang, dai kaga sape gaw Petru hpe gat lai kau da nna, lup de shawng sa du ai. Shaloi shi gum yu wu yang, sumpan ginyan taw nga ai sha mu wu ai. Rai timung, dai gaw kata de, shi gaw kata de n shang ai. Simun Petru chyawm gaw shi a hpang e hkan gat nang nna, dai de du jang, kata de shang yu wu ai. Sumpan ginyan taw nga ai mung, baw na hpajet gaw sumpan hte rau n re ai, kaga ga rai nna, katsu taw nga ai mung, shi mu wu ai. Dai majaw lup de shawng du ai, dai kaga sape mung, hkan shang wa nna, mu lu ai hte kamsham mu ai. Mu lu ai hte kamsham mu ai. Dai ni, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai masat laban hkyingten ladaw hta, laban bat a shawng shani jau jau, Magdala Mari gaw Madu Yesu a lup de kawan na matu sa ai re. Lup chyinghka hpaw nga hpe mu jang, sape ni hpe lup chyinghka hpaw nga ai, Madu Yesu hpe kadai la mat wa ai mung n chye ai, ngu na wa tsun ai shaloi, ya hti ai chyum ga hte maren, Petru yan Madu Yesu tsawra ai kaga sape gaw, kagat sa wa nhtawm, lup de sa du ma ai. Yesu tsawra ai sape gaw lup de shawng du ai re ai. Madu Yesu a hkum tsaw hpe n mu jang, shi gaw shinggan e mau tsap nga. Petru hkan du nang ai shaloi, Petru gaw kata de shang nna, Madu Yesu hpe kayawp ai sumpan hte shi a man magap kaga ga sumpum taw hpe mu jang, dai Yesu tsawra sape mung dai kaw hkan shang wa nna, shan gaw dai hpe mu lu ai hte kamsham ai lam, ndai kaw anhte mu lu ga ai. Ndai hpaw malang mat ai lup sung hku a majaw, Petru yan kaga sape ni, Madu Yesu hkrung rawt wa sai lam hpe shanhte chye lu ai hte kabu lu ma ai. Rai timung, ndai lup sung hku hpaw malang mat ai a majaw, myit hkyi lit li ai ni mung nga ma ai hpe, Mahte daw kaba 28, daw kaji 11, 15 lapran hta anhte mu lu ai re. N kamsham ai Yuda masha ni, hkinjawng ni, Yesu hpe zingri sat ai ni ndai shiga hpe lup sin ai hpyen la ni wa tsun dan ai shaloi, shanhte grai kahpra ai. Dai majaw ndai lam kadai hpe mung hkum tsun, ngu nna shanhte hpe gumhpraw htawm jaw nna, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai, lup chyinghka hpaw malang mat ai hpe magap kau na matu, shanhte shakut ma ai. Dai ni du teng, Madu Yesu hpe n kam n sham ai ni, dai tengman la ai lam hpe shamat kau nna, shayuk kau nna, jahtum kau nna, jahkoi kau nna, hkyen nga ai hpe mu lu ai hku re, magap shakut nga ai hpe dai ni du hkra anhte mu lu ai re. Rai timung, ndai hpaw malang mat ai lup sumhku gaw dai ni anhte hpe myit mada lam ningnan, chyeju ningnan, asak hkrung lam ningnan hpe jaw ya nga ai hpe dai ni anhte myit dum ra ga ai. Ndai gaw, hpaw malang mat ai lup sumhku gaw, ngang kang ai makam chyeju hpe jaw ya sai. Magdala Mari hte rau, Petru yan Yesu tsawra ai sape, ndai kaw shang let kamsham lu ma ai. Ndai kaw, Magdala Mari gaw shi a myit hta Madu hpe n mu jang, yawn ai myit hte myi am am nga ai majaw, dai kata kaw Madu Yesu a moi mang taw ai baw de lamu kasa langai, lagaw de lamu kasa langai, dung nna, Madu Yesu dai kaw n nga sai lam, Mari gaw yawn let hkrap nga ai hpe mu jang, "Hkumhkrap, kadai hpe tam nna hkrap nga n ta?" ngu nna shi hpe san ai. Shaloi nye Madu hpe kadai la mat wa sai n chye ai majaw hkrap ai. Dai ni, anhte a Madu mat mat sani? Mari gaw dai Madu mat mat sai hku hkam sha nna, yawn hkyen hkrum nga ai re. Anhte a Madu mat mat sai zawn, anhte hkam sha nga ga ai kun? Dai ni, ru yak gawng tsang hkrum ai ndai aten ladaw hta, mungkan ting ana zinli a majaw hkrit gari nga ai aten hta, dai Madu hpe anhte shamat kau saga ni? Anhte myit yu na mai ai hku re. Madu Yesu mung, dai kata hta, "Numsha e, hpa rai hkrap nga n ta?" ngu nna shi hpe tsun ai lam, anhte mu lu ga ai. Magdala Mari gaw yawn hkyen myit pri kata myi amam nga ai majaw, Madu Yesu re ai hpe shi n mu lu sai. Dai majaw, Madu Yesu hpe sun sin ai wa shi shadu kau ai. Dai majaw, anhte a Madu hpe n mu lu nga ga ai kun? Ndai mung dai ni anhte myit yu na mai ai hku re ai. Tsinyam tsindam kata hta, anhte yawn ningsang kata hta, Madu Yesu gaw anhte hte rau rai nga ai. Rai timung, Magdala Mari gaw dai hpe n mu kau nga ai. Madu Yesu hpe sun sin ai wa shadu nna, anhte a Madu hpe, Madu Yesu Hkristu hpe shi mu shut kau ai. Dai ni anhte mung dai Madu hpe mu shut nga ga ai kun? Dai Madu gaw hkrung rawt wa ai Madu re ai. Anhte hpe hkye hkrang la na, si hkam nhtawm, masum ya nhtoi hta shi ga sadi hte maren bai hkrung rawt wa ai Madu re ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw Mari hpe, "Mari e," ngu nna shaga ai shaloi, Mari gaw, "Raboni," ngu nna dai Madu hpe kabu gara htan let, dai Madu hpe ahpum ginshum na hkyen ai shaloi, Madu Yesu gaw, "Ngai hpe hkum hkra, nye Wa hpang de ngai bai lung wa na rai sai. Dai majaw, shi a sape ni hpe wa tsun dan u, shi hkrung rawt wa sai, Galile mung kaw hkrum ga." Ndai gaw kamsham ai sape ni a matu n-gun kaba, galai shai ai lam kaba jaw ya ai mungga rai sai. Dai Madu gaw lup sung hku hpaw malang mat ai hte shi a hkrung rawt wa ai lam sape ni hpe shadan dan sai. Lama Madu Yesu n hkrung rawt wa yang, Madu Yesu gaw sharin ai shara, Rabai langai mi hku sha rai na re, rai tim, bai hkrung rawt wa marang e, shi gaw hkrung ai Madu, hkye hkrang la ai Madu tai wa sai. Kamsham ai hpung masha ni hpe mung myit mada lam ningnan jaw ya sai hpe anhte mu lu ga ai. Dai ni hpaw malang nga sai lup sung hku hta, Petru yan Yesu tsawra ai sape shang nna kamsham lu ma ai zawn, dai ni, dai lup sung hku hta anhte mung shang let, kamsham ai myit shajat la ga. Madu Yesu gaw shi gaw chyinghka hku re, shi hta shang ai wa gaw hkye hkrang la hkrum lu na, shang wa pru la wa rai lu ai hte, udat shara mu lu na lam hpe, Yawhan daw kaba 10 daw kaji 9 hkaw tsun da ai re. Dai chyinghka hku rai nga Madu hta shang let, tengman ai lam hpe anhte mu lu nhtawm, hkrung rawt wa sai Madu hpe anhte yin la kamsham nga ga. Dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mung, mying chyu sha galai shai ya lu ai lam hpe anhte yin la nga ga. Kasa daw kaba 4 kaji 12 hta, shi hta shachye hkye hkrang la ai lam n nga sai, anhte hkye hkrang la ai kaw du lu na matu, sumsing lamu a npu shinggyim masha ni hta jaw ya ai amying ningsang shachye kanang mung n nga sai, ngu nna kamsham ai sape ni yin la ai zawn, dai ni anhte jawm yin la ra na ga ai. Shi a chyeju san san hte sha galai shai ai lam hpe anhte hkam la lu ga ai. Kasa laika daw kaba 15 kaji 11 hta mung, anhte mung shanhte zawn Madu Yesu a chyeju hte sha hkye hkrang la ai kaw du na, anhte kamsham nga ga ai, nga nna sape ni yin la ai zawn, dai ni anhte jawm yin la ra na ga ai. Dai Madu bai du na lam hpe kamsham ai ni a sak hkrung lam, galai shai ai lam, anhte hkam la lu na re. Dai Madu gaw hkrung rawt wa sai, lahkawng lang shi bai du sa na lam hpe mung dai ni anhte myit dum yin la ra na ga ai. Hebre daw kaba 9 kaji 28 hta Hkristu mung law law ni a yubak gun hpai kau nna, lang mi sha nawng ya kau hkrum sai rai nna, hkye hkrang la ai hkrum la lu hkra, shi hpe a la nga ai ni a matu, yubak gun lam hte n seng ai sha, lahkawng lang ngu na hta dan pru na ra ai. Wudang hta jan si hkam ai, anhte yubak hpe gun kau na hku n rai, dai Madu gaw lahkawng lang bai du sa nna, shi hpe kamsham ai ni hpe shi hte rau nga lu na matu, jeyang let woi la na matu, bai du sa na lam hpe mung, dai ni anhte myit mada kamsham let, anhte sak hkrung lam, galai shai ai lam hpe jawm hkam la ra na ga ai. Hkum tsawp moi mang n nga sai, dai lup sung hku gaw, dai ni anhte hpe galai shai ai lam jaw ya lu ai re. Myit mada yawn hkyen gawng tsang hte myit ningsing sin let pu ba ai lagaw hte, Madu Yesu kaw, dai lup sung hku hte Madu Yesu hpe sa kawan na matu sa du ai, Magdala Mari kabu gara shi bai wa lu ai zawn, Petru yan Yesu tsawra ai sape kamsham ai hte bai wa lu ai zawn, dai ni anhte mung kabu gara ndai chyeju hpe jawm hkam la lu na ga ai. Ndai Yawhan daw kaba 20 kaji 18 hta shaloi Magdala Mari gaw wa nna, dai Madu hpe ngai mu lu su e, nga nna mung, shi ngai hpe shing nga htet dat ai, nga nna mung, tsun dan wu ai. Madu Yesu hkrung rawt wa sai lam kabu gara sakse hkam ai Magdala Mari zawn, hpaw malang nga lup sung hku ndai hta, dai ni anhte mung, dai Madu hpe kamsham ai hte anhte mu lu nhtawm, dai Madu a lam kabu gara sakse hkam ai laban ninghtoi tai lu hkra jawm shakut ga, dai Madu gaw hkrung rawt wa sai. Shi a hkum tsawp n rawng nga ai dai lup sung hku gaw anhte hpe sakse madun ya sai lam hpe kamsham let matut nna hkawm sa ga. Galai shai ai sak hkrung lam hta dai Madu a lam sakse hkam let matut nna hkawm sa ga, ngu nna ndai mungga hte garan kachyan n-gun jaw mayu ai re law. Yawng a ntsa e ngwipyaw ai chyeju anga nga u ga, grai chyeju kaba sai. Anhte hpe htani htana tsawra nna, lam shagu hta ra ram ai lam hpa mung n nga hkra, up bawk sin makawp maga shaman chyeju jaw ya n chye ai, hpan madu, chyeju madu, asak daju Karai Kasang Wa e, na a chyeju wa jaw ai dai ni, chyoi pra ban sa laban nhtoi hte du hte hkap lu hta sha n-ga, hkrung rawt wa laban nhtoi hta, na a myit masang hpe gang shakawn let, na a lagaw nhpang de hpyi nem sit shang nna, chyeju ahkaw ahkang hkam la lu majaw mung, na a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang Wa e, rai timung, anhte na a man e ra rawng gawng kya ai, shut hpyit tawt la ai, yubak mara law law lu ai ni mung re, dum nga ninglen ni shut ai, n dum shani shut ai, dai zawn re yubak mara mahkra hpe matsan dum ai myit de raw dat yeng seng kau ya rit ngu na, shawng nnan nang Wa kaw hpyi nem tawngban nga ga ai re. Yubak bai kahtap galaw law n rai u ga, sadi sahka myit mung jaw bang ya rit. Sumsing lamu hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa mung dik wa u ga. Karai Kasang Wa e, Bethela buga hpung hpe e, na a mying lasang hta nang gaw de da nna, buga hpung hpe e, na mungga hte woi awn nga ai hpung up hpung sara, hpung tau ni, hpung komiti myit su salang ni yawng a ntsa mung shaman ya rit, hpung masha ni yawng a ntsa mung Karai Kasang Wa e shaman ya rit. Ya dai ni hkrung rawt wa laban rai nga mali ai hte maren, anhte shinggyim masha ni a shut hpyit tawt lai kau ai si ging ai yubak mara ni hpe e, Madu Yesu Hkristu wudang hta asi hkam nna, ndai mara ni hpe e shi gun la kau ya jaw ai mung, na a chyeju hpe anhte nachying wa shakawn nga ga ai re. Karai Kasang Wa e, ya ndai ahkying ten hta mungkan da e byin hkrum hkra nga ai, hkrit hpa tsin-yam ana rai nga ai Wuhan coronavirus ngu ai COVID-19 ndai ana hpe e hkrum hkra nga ai mungdan law law hta e, shoi hpa shoi rang rai na, yawn madai let nga nga ma ai re. Karai Kasang Wa e, anhte shinggyim masha ni na a man e ndai zawn re n hpru n mai n hkru n shawp ai lam ni galaw ai jaw mung, ari zunli rai ai rai mung, nang Wa matsan dum la ya rit. Ndai ana zinli hpe mai tsai shangun lu ai tsi mawan ni hpe e, alawan shapraw hkam la lu nna, mai tsai hkyam sa let, kabu gara de e na a mying lasang hpe e bai chyeju shakawn kungdawn lu na, ahkaw ahkang ni mung anhte ntsa e matut na jaw bang ya rit. Ndai ana ni hpe e si tsi ya nga ai sarawun sarama ni hte hkamja dap magam gun ni yawng a ntsa mung Karai Kasang Wa shaman ya rit. Grau na anhte amyu wunpawng sha ni hta ndai zawn re yu rak tsin-yam tsindam n hkrum n hkra u ga, nang Wa satsan shakang shayeng seng kau ya rit. Dai ni ndai zawn rai na anhte hpyi ai akyu ara mahkra mung na a man e manam pyaw ai hkungga byin tai let hkap la shaman ya rit ngu, dai Madu Yesu mying lasang hta akyu ara hpyi ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Shakawn Mahkawn 417 hpe jaw mahkawn shakawn ga. Hkrung rawt Madu hpe ngai kam, dai ni mung shi hkrung nga, masha ni hpa tsun timung, shi hkrung nga ai ngai hte, matsan dum ai lata hte kabu gara shiga, shi hpe ngai ra ai ten hta, ani sha nga, shi hkrung, shi hkrung, Hkristu Yesu hkrung nga, shi hte hkawm sa ngai hte shaga, nye sak hkrung lam htum hkra, shi hkrung, shi hkrung, hkye hkrang la lam jaw sa, shi gaw teng teng hkrung nga ai hpe, nye myit kata ngai chye. Dai nga shara grup yin hta shi tsawra myit ngai mu, myit hkying lin li shoi hpa hkrum ngai myit mada n htum, hkrit hpa laru kata na shi ngai hpe lam woi wa, hpang jahtum na nhtoi hta shi bai yu sa, shi hkrung, shi hkrung, Hkristu Yesu hkrung nga, shi hte hkawm sa ngai hte shaga, nye sak hkrung lam htum hkra, shi hkrung, shi hkrung, hkye hkrang la lam jaw sa, shi gaw teng teng hkrung nga ai hpe, nye myit kata ngai chye. Kabu nsen sharawt u, aw Hkristan hpunau wa, Haleluya, prat dingsa, Hkristu hkawhkam chyu sha, tam ai wa myit mada lam, teng teng karum lu na, shi zawn matsan dum ai wa, kaga n nga. Shi hkrung, shi hkrung, Hkristu Yesu hkrung nga. Shi hte hkawm sa, ngai hte shaga, nye asak hkrung lam htum hkra. Shi hkrung, shi hkrung, hkye hkrang la lam jaw sa. Shi gaw teng teng hkrung nga ai hpe, nye myit kata ngai chye. Si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai hte, asak hkrung lam ningnan, myit mada lam ningnan de anhte hpe woi wa ai. Anhte sagu rem wa kaba Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, kasha shingtai hpe jaw kau hkra anhte hpe tsawra ai, Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni hkrung rawt wa ai laban, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai lam hpe kamsham let, yinla nawku daw jau nga Madu tsawra ai kashu kasha ni, anhte langai hte langai a ntsa e dai chyeju ni, ya kaw na htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau, anga nga ya shangun mi ga law. Amen. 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 Yawng ngwipyaw nga mi ga law.